សូមជូនរឿងនិទានខ្មែររឿងចៅមាណពម្នាក់ចិញ្ចឹមសុណកតឿមួយដកស្រង់ចេញពីកតិលោកភាគ6លោកអ្នកនាងនិងប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងនិងប្រិយមិត្តសាជាថ្មីមកកាន់ Channel រឿងព្រេងខ្មែរជាបន្តទៀតហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងលើកយកនៅរឿងនិទានដែលមានចំណងជើងថាមាណពម្នាក់ចិញ្ចឹមសណ្ឋទើមួយយកមកជម្រាបជូនប្រិយមិត្តលោកអ្នកនាងឲ្យបានជ្រាបបាទប្រហែលជារឿងនេះផ្ដល់នូវគតិអប់រំដ៏ល្អទៀតហើយប្រិយមិត្តនៅក្នុងសាច់រឿងនេះដូច្នេះចំណងថាតើមានអត្ថន័យខ្លឹមសារយ៉ាងណាសូមអបអរប្រិយមិត្តតាមដានស្ដាប់ដូចតទៅមានចៅមាណពម្នាក់ចិញ្ចឹមសុណកតឿមួយធ្វើជាទីប្រឹក្សាក្នុងការនាំយកវត្ថុអ្វីៗទៅបានថ្ងៃមួយចៅមាណពទៅព្រៃដើម្បីកាប់ឈើរើព្រៃធ្វើចំការពោតបានផ្ដាំភរិយាថាខ្លួនទៅចំការមុនចាំដល់ពេលថ្ងៃបន្តិចឲ្យយកកញ្ចប់បាយចងកឆ្កែហើយឲ្យវានាំយកទៅឲ្យខ្លួនជាក្រោយលោកផ្ដាំស្រេចហើយចៅនោះក៏ទៅចំការឯព្រៃធ្វើការតាមភៀបខ្លួនឯនាងភរិយាលូដល់ពេលក៏ចំអិនអាហារបានហើយទើបរៀបចាត់ចែងវិជ្ជាបងវិច្ចហើយចងនឹងកឆ្កែតឿរួចប្រាប់ថាចូលនាំអាហារនេះទៅឲ្យម្ចាស់ឯងឯចំការឯនោះឲ្យឆាប់ឯឆ្កែនោះក៏ទទួលពាក្យហើយបោលតម្រង់ទៅឯចំការលូទៅដល់អូមានទឹកខណ្ឌនៅទឹកនោះជ្រៅសុណកនឹងលុយឆ្លងទៅពំរួចរោគទីទួលគោកទីទឹករាក់ឬទូក្ដាឆ្លងពំបានពេលសោតក៏ជួនថ្ងៃចិត្តត្រង់សុណកក៏ប្រថុយលោថាឆ្លងទៅដោយកម្លាំងរហ័សឯអាហារក្នុងបងវិចនោះក៏ទៅទឹកទាំងអស់លូទៅដល់ម្ចាស់ក៏បោលចូលទៅទៀបចិត្តឯចៅមាណពស្រាយយកបងវិចបាយអំពីកឆ្កែឃើញបាយនោះទៅទឹកជោកដូច្នោះក៏ខឹងនឹងសុណកទើបចាប់ដំបងវាយ2ទៅ3ដំបងយ៉ាងដំណំហើយផ្ចាលដោយប្រការផ្សេងផ្សេងឯសុណកនោះលូត្រូវនាយវាយដូច្នោះក៏ឈឺចិត្តអាណិតខ្លួនក្រៃពេកទើបបោលចេញចាកទីនោះហើយគិតថាអញនេះជាសុណកកបកម្លាំងខ្លាំងពូកែហើយឥឡូវអាដំបងនោះវាពូកែលើឯងទៅទៀតគឺវាអាចប្រហារក្បាលឯងបានជាម្ដងបើដូច្នេះគួរតែអញអធិដ្ឋានបន់ទេវតាឲ្យលោកជួយប្រសិទ្ធពរកាយអញនេះឲ្យក្លាយទៅជាដំបងវិញលុះគិតហើយសុណកក៏អធិដ្ឋានថាព្រះឥសូរជាម្ចាស់អើយសូមមេត្តាប្រោសធ្វើរូបកាយខ្ញុំឲ្យកើតទៅជាដំបងហោងកាលនោះព្រះឥសូរទេវតាក៏មកប្រសិទ្ធីកាយសុណកនោះឲ្យកើតជាដំបងសម្រេចដោយបំណងនៃឆ្កែតឿនោះឯងឯដំបងសុណកចាប់ផ្ដើមពីនេះពីនោះមកក៏តាំងតែហោះហើរដើរវាយគេវាយឯងឥតឈប់ឈរគឺវាយមនុស្សនៅសពសត្វទូទាំងពិភពឯមនុស្សនិងសត្វទាំងឡាយបានក្តីក្តៅក្រហាយទាំងអស់គ្នាទើបនាំគ្នាឡើងទៅប្តឹងដល់ព្រះអេសរារាធិបតីតាមដំណើរដែលដំបងសុណកបៀតបៀននោះឯងព្រះអេសូក៏បណ្ដាលអធិរតនិមិត្តជាភ្លើងឆេះប្រហារដំបងនោះចេញឯដំបងសុណកឃើញភ្លើងរទ្ធីមកដុតអាត្មាដូច្នោះក៏នឹកថាអញជាដំបងនេះថាមានរទ្ធខ្លាំងពូកែហើយឥឡូវមានភ្លើងខ្លាំងពូកែលើអញទៅទៀតអោព្រះជាម្ចាស់អើយសូមមេត្តាប្រោសឲ្យខ្ញុំកាត់ជាភ្លើងវិញហោងព្រះអេសរារាធិបតីក៏ធ្វើដំបងសុណកនោះឲ្យកើតទៅជាភ្លើងតាមទំនើងក្តីប្រាថ្នានៃសុណកឯភ្លើងសុណកចាប់ដើមតាំងពីកើតឡើងក៏ដើរដុតឆេះព្រៃព្រឹក្សាលតាវរនៅទីភូមិលំនៅទូទៅពិភពពុំមានឈប់ឈរឡើយឯមនុស្សនិងសត្វទាំងឡាយបាននៅក្តីក្តៅក្រហាយទាំងអស់គ្នាទើបនាំគ្នាទៅក្រាបទូលប្តឹងដល់ព្រះអេសូរតាមរឿងនោះឯងព្រះអេសូរក៏បណ្ដាលរឹតឲ្យកើតជាភ្លៀងបង្អុលធ្លាក់ចុះមករលត់ភ្លើងសុណកនោះអស់ទៅភ្លើងសុណកក៏កើតទៀតថាភ្លើងអញនេះ
Ach han clang pukan a hai. I love mean tuk pling with say le wing. Our prayer chimacha knum oi, so my knum catchy pling wing jaw. Prayer I so, cob and dal our plung so not. Pray catchy pling, tam sick day pratna, nay so not no. I pling so not. Go chap down, tang pick out lang mok. Go check tie bong all pling, clear chun cho, let pray, let poem, sri chum can near near. Manu nung sat, ban nook day, kdai krahai, tee tay, tee tay. Turp nom knee, lang padung, da prayer a so teet. Prayer a so, cob and dal rutti, I'll cut chick chal bop bop, pat bong hot the pling, I'll hang hood ban. I pling so not know, low kung chal, mean om natching cluon dochne, go at titan titan. Prayer chimachak nyom oi, so meta prak nyom, I'll cut the chick chal winter. Prayer a so, got fur chip ling, I'll cut chick chal, tam kday pratna, nay so not know ain. I chal so not, chap down pick out lang mo, got tang tap bog pat bump back off, chur pray praksa la tavo, two thirds of tan. Chur tang lie, ton pump ban, nung com lang chal so not bot, sung bog bot, bump back dual rolling rolum, turp same thing. No salt tie, dump bog squee mui, dog condal, wee pump cock crack rumpug lie. I chal so not, ban curt dump bog squee no. Pum ko krak dai kam lang khluon duchne ko kut tha dambok ni khlang lue atma an tiet ku tae prathna ao ka che dambok veng prasa vises chieng khchal ni te tiet lu kut hai so no athithan tha preah mcha khnyom oei metta prao ao khnyom ka che dambok veng haung ae preah aiso ko prasit khchal so no ao ka che dambok skuoy muoy doh laung neu kandal ti vil kria ka no Mean crop by mui, the rock sees mug. No tea tip can't dumbo. Crop by no, we remark ball. Go chul what dumbo no, bat bite let joe. I dumbo so not, cock a tear tie. I sat my hung sunny, we clang pokailo dumbo and need the tear. Bad duchne, go at titan, I'll catch him hung sa wing. Look at how you go at titan, the tie. Preah chimachak nyom oi. So meta oi knyom kat chisat mahang sa vinh cho. Ai preah ai so, kot fur dumbok so not no. Oi kat chisat mahang sa tam kday pratna. Ai mahang sa so not. Chap dam pi kat lang mok macha nung pra pra pum sa ban chi krop bay tiên tung na. Chong nung sai away away pum chop lai. Tớp macha no, yok prot bay thlung tớ chong ko. Tớp chop ban mahang sa so not. Tiên con trạp bọt nụ bông đạch lời hai cơ thả. À bọt nị vi bu cái lơ anh tử tiết. Đồ chân này anh trâu tay buông xuông bọn sẵn ở cá tư chiếc xa bọt nị huynh. Lưu thả hai có buông xuông thiệt thả. Áo bè mạch chạc nhóm ơi, số mê ta bọc nhóm ở cá chế bọt vinh tử chó. Bè ai số có bọt sơ tập bộ ở cá chế bọt tam đau xích đầy bọt nà nây số nọ tư nụ. Kriyanu miên chkai tư mùi chôl tư khơn chong vai prot. Ko ong kiem si dat chia kom nat thom kom nat toj. Ai prot so no khơn chkai tư vi ko ke si prot khluon dat do chino. Ko nuk nong chet tiết tha. A so no tư ni vi klang pukai lơ prot ni tư tiết. Tha hai khluon ko buông xuống som tiết. Ao preah chi mcha khnyom oei so meta prao thveu oi khnyom kat chi chkae tue vinh cho preah ai so ko prasatthi prot no oi kat te chi so no tue doch kdai prathna chau so no tue ko bai hok choh mok chi chkae tue doch mun vinh haung rueng ni ban kete dol bokol neak prathna chang ban tae vathu avay avay pum dang vathu no chi satrau thleak mok trau loe khluon ai vinh Mùi tiết hào thà, prathna hùa xâm nàng, hùa chiết hùa cầm nàut, pro prathu mân phót ốp bạc nị xài. Bọt nị nẹ prach cua cọp bầy bị chà rà nà to tư tiết chổ. Chọp đâm ra prathna hùa xâm nàng tìm à phây pram pì tai bọn nè. Bạn lúc nâng niếc nâng prê dân bật nẹ sạp chê tì cổ rộp nâng chê tì mê trái. Còn bị lúc nẹ bàn sạp nâu sạch rướng. Chào mình nộp mà nẹ chinh châm sơ nọ từ mùi. Bạn sạch đầy lộp lôn mình chê sạp mình chê sạp. Khơn khchol khlang chong kát khchol. Khơn phliêng khlang chong kát phliêng. Khơn rọt khlang chong kát rọt. Khơn cổ bay khlang chong kát cổ bay. Khơn chkai tư khlang chong kát chkai tư. Ất prô bì chà rà nà tha ta rộp bò nô vì ai
ដល់អ្វីឲ្យយើងបាទបានខ្លះដល់មែនតែនទៅចុះបញ្ចប់គឺការឆ្កែតឿវិញដល់ដែលបាទអរគុណច្រើនលោកនាងនេះគឺជារឿងមួយដែលផ្ដល់នៅគតិអប់រំសម្រាប់លោកនាងអាចយកទៅបាទជាគំនិតនៅក្នុងការបាទគិតពិចារណាឆ្លុះបញ្ចាំងទៅលើបញ្ហាផ្សេងៗជាពិសេសគឺតថភាពនៅក្នុងសង្គមអរគុណច្រើនលោកនាងនិងប្រិយមិត្តដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងសាច់រឿងដែលផ្ដល់នៅគតិអប់រំនេះតាំងពីចំណុចចាប់ផ្ដើមរហូ